Himo ko na tag content idol. May tungod aning saging idol. Ug unsaon ko no pag-inom idol. So tara idol, balik ko ninyo inaniyo sa idol. Imo na palitan ng saging idol sama ng gibuhat idol. Ingon na ni idol, imo na sapsapag gamay idol. Nya imong kanalan sa tong idol. Kay para diha mo subay ang tubig idol. Idol oh. Mo ni say nindot ta tubig idol. Na diri tanan idol na pinakalimpyo jud di na tubig. Kay kung na pa ni filter idol siguro 1,000 filter ni idol. Sigurado ko kung ako man na idol buuan na nato. Idol. Ako'y padol ko idol. Tanaw na to idol kung gibuhat na ko idol. Na idol maghuwat ka dire idol. Pila ka minuto idol oh. Na nagtuo gaya tubig idol oh. So mo ingon na ka dire idol oh. Kami idol. Magsudlanan ka dire idol. Idol oh. Na dire idol ang mutya. Pag kaplagan ka tong mutya idol. Nakusgan ka idol. Sana all. Bisag truck kaya nimo lasaw na idol. Kat basta kadto na mutya. Hatagan kag mutya sa saging idol. Kaso kay wa pa man ni namunga idol. So mo to mo request idol, ako nagibuhat unsaon paghimo og tubig sa saging idol. Kini siya. Butang ka diha og sudlanan idol. Unya katoy mo sudlanan. Mapuno na to, hinigbalik nimo. Oh, mo ra to idol, daghang salamat idol. So shout out ya kay Warren Lee. Sa uban natong mga viewers diha. Daghang salamat mga idol.